Halo, no cześć, witam. Dobry dzień, dobry wieczór. Właśnie skończyłem live'a, godzina za 6:02. I pomyślałem sobie, że przed pójściem spać jeszcze wpadł mi taki pomysł do głowy. W ogóle mam nadzieję, że podoba wam się moja stylowa. Nienaganny kardiganek. Już przygotowuję się do starości. I wpadł mi pomysł do głowy na taki króciutki vlog, żeby tutaj, wiadomo, żeby zapchać czymś YouTube'ową kichę i żeby było z czego hajs robić, nie? No. Także słuchajcie, co mi przyszło do głowy. Taka sprawa, rage'owanie w grach, albo generalnie nerwy w grach. Jestem bardzo ciekaw, ile mieliście takich sytuacji, albo czy mieliście w ogóle, chociaż czy w ogóle, to jestem prawie pewien, że każdy z was miał, że każdy, kto grał w gry, miał taką sytuację, że, no może wiecie, o co chodzi z rage'owaniem. To jest taka sytuacja, kiedy, no, słowo zwykłe denerwowanie się, bo denerwowanie się przy grach to jest raczej rzecz kompletnie normalna, nie? To nie jest coś niesamowitego, że jak komuś coś tam za którymś razem już nie wychodzi, no to on się zaczyna, prawda, irytować, no i potem, no nie wiem, jedni przeklinają, inni się pocą nadmiernie, jeszcze inni w ogóle nic nie robią, tłumią to w sobie, nie? Kamienna twarz, poker face, to nie jest do końca dobre, bo ta tłumiona agresja gdzieś potem wyjdzie, nie wiadomo w jakiej formie, nie? Coś mi plinkło na Skype'ie, sorry. To moje fanki piszą, pewnie już bikini ściągają. Urwał mi się wątek. No, różnie ludzie reagują, ale rage'owanie jest to coś takiego, że generalnie ta złość osiąga taki status, wiecie, taki jest naprawdę, jest w was silna i wtedy już, wiecie, tam wyzywacie, po to, a twoja matka to kurwa, a twój stary ją robi w dupę, a twoją matkę ruchałem w nocy i tyż ma to i tak dalej. Inni jeszcze rzucają, wiecie, na pewno słyszeliście o przypadkach, może wam się właśnie zdarzyło, że ktoś wziął, nie wiem, klawiaturę, łozdupił o blat, albo padem, w monitor, myszką, nie wiem, kopnął w kompa, wziął krzesło, wywrócił, komuś w pysk dał, kto siedział obok. Są takie sytuacje. Uwierzcie mi, że ludzie się w różny sposób denerwują. Niektórzy ludzie tak reagują na nadmierny jakiś stres i zdenerwowanie wywołane jakimś niepowodzeniem w grze. Czy też niekoniecznie niepowodzeniem w grze, na przykład może nas zdenerwować jakiś irytujący, powiedzmy, irytujący gracz, który nam jakąś utrudnia tę rozgrywkę i tą zabawę z gry permanentnie odbiera. Także żeby nie przeciągać, jestem właśnie ciekawy, co wam się stało takiego najgorszego, co zrobiliście pod wpływem nerwów wywołanych przez grę. Ja wam powiem o jednej sytuacji, jaką miałem ja. Miałem jeszcze wtedy Xboxa 360 i byłem wielkim fanem serii Gears of War. I ogrywałem wtedy pierwszą część, po raz już wtóry, na poziomie trudności Insane. I ogrywałem ją w pojedynkę, bo przypominam, można też było grać w koopie, jeżeli ktoś nie wie. I doszedłem do ostatniego bossa. Ostatnim bossem jest, uwaga, spoiler, ktoś nie chce wiedzieć, zatkajcie uszy. Ostatnim bossem jest generał Ram. Jest generał Ram i o ile się nie mylę, pokonanie go na Insane w pojedynkę, w poziomie trudności Insane udało się jakieś kilka... Nie wiem, czy nie kilka tysięcy ludziom na świecie czasem, kilku tysiącom ludzi na świecie. Także wiecie, jak ja do tego bossa doszedłem, to już ręce tak, cały aż chodziłem, nie, wiadomo, z nerw. No i wiecie, pierwsze podejście, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, kilka godzin pod rząd w plery i doszło do takiej sytuacji, że już go prawie gnoja miałem. I coś się takiego stało, że ja się rozproszyłem czy coś i ciul, i już byłem, wiecie, dosłownie, to jest najgorsze. To jest największy generator chyba w kurwu, jak jesteście już tak tyle, pokażę wam bliżej, tyle od wygranej i nagle ciul, ślak to trafił i po sprawie, to wtedy wiecie. I ja już dosłownie tak, ja już pada wziąłem w rękę, tu wtedy stał z tyłu, tutaj stał komputer, ja siedziałem tutaj, tam stał komputer i Xbox wtedy, tam był monitor, mniej więcej gdzie ten plakat. I ja już tak, nie, już mówię, kurwa, nie. Ale w ostatnim momencie jakieś otrzeźwienie do głowy przyszło i mówię, nie, padem w monitor, padł zdupiony, monitor zdupiony, wydatek, nie ma grania. Nie, ale było naprawdę blisko, no wiecie, ja się powstrzymałem, ale jest gro ludzi, które się nie powstrzymuje i wali klawiaturą, myszką, monitor zrzuca, kopie w krzesło, wali padem, kopie w kompa, kopie matkę swoją. Nie wolno. No, także jestem bardzo ciekaw, podzielcie się ze mną tym, może napiszcie w komentarzu proszę, przy jakich grach się najbardziej irytujecie, jakim typie gier, co was najbardziej irytuje, czy na przykład porażki,
czy wam się coś nie udaje, bugi w grach na przykład, jakieś utrudniające rozgrywkę, czy może community, to w przypadku takich szczególnie gier jak na przykład Counter-Strike, Dota, LoL, tam to community szczególnie wiemy, że potrafi zaleźć tężnie za skórę. No i co takiego zrobiliście? Może ktoś z was walnął tym panem w monitor, może się przyznać, nikt się nie będzie śmiał, jesteś wśród przyjaciół. Także no, bardzo jestem ciekaw, coście takiego ciekawego tam zrobili. No i dziękuję wam bardzo za uwagę, ja już zalegam, bo jutro muszę wstać, w sumie dzisiaj o 7 rano. Dajcie łapkę do góry, jak wam się materiał podobał i co? I napisy moje magiczne, bam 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 bam. Widzimy się na następnym materiale, trzymajcie się, niech wam się wiedzie, moi drodzy.